республикэм хьэрычэтыщӏ исхэм сыт хуэдэ ӏуэхущӏафэхэр къыхахрэ? Нэхъыбэу мэкъумэш ӏуэхум хыхьэрэ хьэмэрэ нэхъыбэу производствэм хыхьэрэ сэ сщӏэрэ е сферэ услугым хэт? Мис ауэдэу нэхъ ди хьэрычэтыщӏхэр сытым нэхъ дихьэхрэ кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ? Ну, къэрал псоми Къэбэрдей-Балъкъэрри абыкӏэ зыкӏи къыщыхэщкъым, ар торговля и услуги. Ар япэм нэхъ йощ, ар хьэрычэт цӏыкӏум нэхъ теухуауэ нэхъ тегъэщӏауэ щыт. Ауэдэу щытын хуей дэтхэни ара. Ауэ иджысту мы кризисым теухуауэ торговля услугир хъарзынэу ехуэхыну. Цӏыхум я сом бгъэдэлъ нэхъ мащӏэ хъунути, цӏыху нэхъ мащӏэм зэпеуэгъуэр, цӏыхум конкуренцэр зэпеуэгъуэр нэхъ зэпэубыда хъуну я ӏуэхури, абы куэд Куэд. Куэдым зыхуащӏыжын хуей хъуну я ӏуэху. Абы теухуауэ узэрыпсыху зэрыпсэуну Къэбэрдей-Балъкъэрым теухуауэ нэхъ зыгъэзэну. Иджы тэмэму цӏыху куэд иролажьэ иджысту, ауэ мэкъумэшым теухуауэ, сельскэ хозяйствэм теухуауэ нэхъ тегъэщӏауэ щытщ. Ди цӏыхури нэхъ я ӏэщӏагъэри, я акъылри нэхъ хуэгъэза абы нтӏанэ Дауэ зэрыбжесӏэнур, иджысту нэхъ зедгъэзэгъыу абыкӏэ нэхъ тэмэму длэжьыфыну. Атӏанэ зэрыжаӏэм хуэдэу ину дыхуейкъым дэ иджысту. Дэ иджысту гектар зырыз, гектар ныкъуэ зырыз, теплицэ цӏыкӏу, мис абыкӏэ зы гектар, а интенсивный саду нэхъ цӏыкӏуу, нэхъ тэмэму, мис абыхэм теухуауэ нэхъ дызыдгъэкӏуатэу, нэхъ тэмэму тщӏыу, нэхъ ди щхьэ ӏуэху тетхуэу ауэдэу щытын хуей. Арази иджысту дэ ди къалэныр щапхъэ трахыну нэхъ мис ауэдэу цӏыкӏуу тэмэму лажьэ Хьэрычэтыщӏэхэр къэдгъэгъуэту, абыкӏэ нэхъ цӏыхум мис мыхьэм мыуэду мыр епсэу, мис мыуэдэ ӏэщӏагъэр яӏэ, мис мыр мыуэду нэхъыбэкӏэ гъэбэгъуэн, мис цӏыхур абыкӏэ а лъэныкъуэмкӏэ тӏэкӏу нэхъ дыкӏэщӏэрыӏуэр абыкӏэ дгъэкӏуэн хуей. Къапщтэмэ, ди республикэм ис хьэрычэтыщӏхэр махуэ къэсхункӏэ я бжыгъэр пхужыӏэну хъункъым, а зыгуэри хокӏыж а ӏуэхум, зыгуэри къыхохьэ, ауэ хуэгъэфэщауэ ди республикэм фэ къызэрыфлъытэмкӏэ, фи организацэм къызэрилъытэмкӏэ, Хьэрычэтыщӏ дапщэ исыр? Илъэс зыбжанэ хъуауэ цифрэ ӏейуэ зихъуэжкъым. Юридических лиц зэрыжаӏэм хуэдэу минищ, минищэ ныкъуэрэ ара атӏэ? Ара нэхъыбэу индивидуальных предприниматель, а бэзэрым тетри сытри псори зэхэптхьэу щытмэ, ну абы индивидуальный предпринимателу мис а мэкъумэш зыщӏэт фермерский хозяйствэ жыхуаӏэм хуэдэри хэлъхьэми, 80,000, 70,000 абы теухуауэ нэхъыбэ хъуӏым. Абы тэмэму мы незарегистрированныуи щыӏэ хъун, абы зыгуэрхьэри щыӏэ хъун, ауэ а цифрэр тӏэкӏу нэхъ мащӏэ хъуми, тӏэкӏу нэхъыбэ хъуми, кризисым теухуауэ нтӏанэ мис а унафэщӏэ мыхьэнэншэ гуэр къащтауэ щыта мыбы илъэситӏ-щы япэкӏэ мис а опорэ нэхъ зэныкъуэкъуа внебюджетный фонд мыстым теухуауэ арази, абыхэм дей тӏэкӏу зихъуэжу, тӏэкӏу нэхъыбэ хъун, тӏэкӏу нэхъ мащӏэ хъуми. Ар зэрыщытыр ара? Ар цӏыху зыбжанэ гуэр республикэм щыпсэумэ, цӏыху псори хьэрычэт ӏуэху зэрахьэфыну гукъыдэжи яӏэкъым, ауэдэ хьэли яӏэкъым. Нтӏэ, хьэл ухэлъын хуейщ а пэжым. Нтӏэ, хьэл, хьэл уиӏэнмэ, уигури уи псэри къищтэу щытын хуей. Ар зиӏэ цӏыхур ухуейм дэтхэнэ зэманми, ӏейми фӏыми, абыхэм зыгуэру зрагъэзэгъыу езы я щхьэ ӏуэху зэрахуэу есахэр, ахэр мэпсэу. Ахэр, мис арат дэ диӏэр иджысту. Минищрэ ныкъуэрэ юрлиц, а пщыкӏуий пщыкӏубгъу индивидуальных предприниматель. Ауэ дэ тэмэму дыпс, мис ара псом нэ нэхъапэ къэралым и ӏуэхур щӏэгугъур, иджы мы дэ республикэр моуэ дыпсэун щхьа, ауэдиз бжыгъэм дэ хьэрычэт ӏуэхуу диӏэм дрикъунукъым. Дэ ауэдэр тӏукӏэ-щыкӏэ нэдгъэбэгъуэн хуей. Тӏукӏэ-щыкӏэ ят нэдгъэбагъуэмэ, Республикэри тыншу псэуну, ди налогхэри тэмэму нэхъыбэ хъуну, езы цӏыхухэри сом гуэр къалэжьу, я лэжьыгъэри нэхъ кӏуатэу, цӏыху зэрыпсэури нэхъ тынш хъуну. Иджы уэ зи хьэлым техуэмрэ зыхузэфӏэкӏымрэ мыра зэрыхъур. Иджы адрейм лӏо епщӏэнуи, ар дауэ хьэрычэт ӏуэхур зэры. Мис ара къэралым ӏуэху нэхъ гугъу дыдэу бгъэдэлъыр. Ар цӏыхур къыдэпхьэхыу а лэжьыгъэ гуэрым бгъэдэбгъэувэн хуей. Арази, мис адэкӏэ лэжьыгъэ, мис мыуэдэ пӏалъэ фыдот, мыдей мыра, мыбыкӏэ дывдэӏэпыкъун, мыр, мор, мы жыпӏэу мис ауэдэ къэбгъэпцӏу, къэралым и дэӏэпыкъуэгъур нэхъыбэ пщӏыу, хьэрычэт ӏуэхухэр нэхъыбэ пщӏын хуейуэ ара. Псом нэ нэхъапэ иджысту ди къэралми, ди республикэми нэхъ лэжьыгъэшхуэу бгъэдэлъыр мис а лэжьыгъэра. Цӏыху къызэрыгуэкӏым псалъэм папщӏэ, къуажэм дэсу мэкъумэш ӏуэхум теухуауэ лажьэу теплицэ. помидор нащэ къыщигъэкӏыу лажьэ цӏыхум е, псалъэм папщӏэ, бэзэрым тес цӏыхубзым къыдагъэкӏ хабзэщӏэхэр, законыщӏэхэр къыгурыӏуэну хъункъымэ. Ахэр бзэ гуэркӏэ тха, спецификэ гуэр яӏэщи, мис а хъыбарыщӏэ къыдэкӏхэр абы ӏуэхум теухуауэ, хьэрычэтыщӏхэм ялъэгъэӏэсыным теухуауэ лэжьыгъэ екӏуэкӏыу, екӏуэкӏрэ, екӏуэкӏыу щытмэ, игъуэ нэсу, тэмэму я лэжьыгъэр екӏуэкӏыу къэплъытэрэ? Зы лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, иджысту тынш ӏей цӏыхум ӏуэхур. Иджысту интернетымрэ соцсетымрэ зыри гугъу хэлъкъым. Псори илъщ абы. Псори илъщ, тэмэму. Езы цӏыхур гукъыдэж иӏэрэ ерыщу бгъэдэувымэ къимыгъуэтынрэ имыщӏ зребгъэщӏэнрэ зыри щыӏэкъым. Арази, дэтхэнэ зыми, дэтхэнэ къэрал министерствэми, ведомствэми иджысту къудамэ щыӏэ, открытое правительство жари специальнэ министрышхуэ диӏэ дэ къэрал, мис Урысей Федерацэм министр по делам открытого правительства жари, ар информацие интернетхэм илъу, сайтым илъу нэхъыбэ цӏыхум зэрыгурыӏуэн хуэдэу. Нобэ яужь уихьэмэ, Ну, тӏэкӏуи зыщӏыпӏэ дей зы министерствэ, ведомствэ тӏэкӏуи ягъэпщкӏу хъун зыгуэр, ауэ яужь уихьэмэ, уэ къыумыгъуэтынрэ уэ зыхыумыгъэщӏыкӏынрэ зыри щыӏэкъым. Арази, ари тӏэкӏу мыст, ауэ а лэжьыгъэр сыт щыгъуи интернетым зэрызихъуэжым хуэдабзэу, а лэжьыгъэри сыт щыгъуи зихъуэжу абы укӏэлъыплъын хуей. Ар зы ар зы лъэныкъуэ. Етӏуанэ лъэныкъуэм езы цӏыхухэми тӏэкӏу загъэсысу нэхъ нэ гуэр лейуэ еплъу щытын хуей. Ауэ Ари хьэрычэт ӏуэхухэм тепщӏыхьу фэра фэ феплъ жыпӏэу интернетым ибдзэкӏэ хъуӏым. Ар езы хьэрычэтыщӏэхэм, мис мы опорэм хуэдэ, зыгуэрхэм хуэдэ, зыхуэсурэ, уэ иджысту хьэрычэтыщӏэ ӏуэху зыбохьэ. Пщэдджыжьым жьыуэ укъэтэджу уи ӏуэху иужь уиувэн хуей, модкӏэ сэ сщӏэрэ зыгуэр къэпщэхун хуей, зыгуэр пщэн хуей, цӏыхур бгъэлэжьэн хуей. А къомым махуэ къэс ухэту, ауэдэ гукъыдэжи, ауэдэ къаруи, ауэдэ щӏэныгъи уиӏэӏым. Абы укӏэлъыплъыну. Ар а бухгалтериеми теухуауэ, нэгъуэщӏми теухуауэ. Ауэдэм дей узыхыхьэу цӏыху зыбгъупщӏым, цӏыху мис мыуэдэ опорэм хуэдэу, сэ сщӏэрэ, зы юрист уиӏэу, зы эксперт уиӏэу, абы тӏэкӏу улахуэми зыгуэр хуэбгъува хуэдэу, зыгуэр тӏэкӏу епт хуэдэу, ар тӏэкӏу нэхъ кӏэлъыплъу, абы дзыхь хуэпщӏу, мазэ, мазитӏ, мазищым зэ узыхуэсрэ, мис мыуэдэ къыдэкӏа, мыуэдэ зэманым кӏэлъыплъ. Мыр мыра, мыр мора жыпӏэу нэхъ мыст пщӏын хуей. Дэ ттеухуауэ, опорэм теухуауэ дэ интернетми дыкӏэлъоплъ, соцсетми, Фейсбукти, ВКонтактети, дэн дей страничкэ диӏэ, мыст диӏэ, группэ диӏэ, зэрыхъум хуэдэу а хъыбар тхьэмахуэ къэс радио Кабардино-Балкарием зы сыхьэт ныкъуэкӏэ прямой эфири тхьэмахуэ къэс выступать сэ дыдэм сощӏ. Дэтхэнэ упщӏэ хэти къызитыну хуит, хуит, сэ сщӏэрэ. Ауэдэу ара, ауэ а лэжьыгъэр, ауэдэ лэжьыгъэр ар мыст, дауэ, зэуэ къыпыхукӏауэ зытебгъэуву, мис мыджы зытедгъэува, зэфӏэкӏащ, жыпӏэу зэи жыпӏэ хъунукъым. А лэжьыгъэр сыт щыгъуи махуэ къэс тӏэкӏуи зихъуэжым, тӏэкӏу хэбгъахъуэми, тӏэкӏуи мыстуи, ауэ псом нэхъапэр жызоӏэ цӏыху, къэрал унафэр къызыгурыӏуэ цӏыху, ар къызыгурыӏуэ къэралыр здэкӏуэр, къэралыр зэрызихъуэжын, абы теухуауэ тӏэкӏу хэзыщӏыкӏ цӏыху нэхъыбэ тщӏын хуейуэ ара. Егъэджэн хуей, егъэджэн хуей, мис мы гъэм Мыстищ программэ щыу хьэрычэтыщӏэхэр зедгъаджэуну щы тщӏыну мы гъэм. Дэ предприниматель ӏэзэ, предприниматель губзыгъэ куэд диӏэ. Ауэ зы лъагапӏэ гуэр зэриубыду адэкӏэ кӏуэтэф. Адэкӏэ щӏэныгъэ куу хыхьэн хуей, нтӏанэ дэ менеджментым делегирование полномочий жыхуиӏэм хуэдэ нэгъуэщӏ цӏыхум зы чэзу унафэ къищтэу цӏыху зэригъэлэжьэн хуейр, мыр мыра, мыр ууей, мыр ууей жо, ауэ тхуэгуэшауэ тхуэщӏкъым. Ар ӏейуэ зэран тхуохъу. Абы теухуауэ дэри зы гупрэ зы цӏыхугъэ, зы цӏыхурэ зы хьэрычэтыщӏэхэр тӏэкӏу нэхъ едгъэджауэ, нэхъ тегъэщӏауэ щытын хуей. Псалъэм папщӏэ, зыгуэр ауэдэу нэкӏуэну игу илъу щытмэ, ауэдэ семинар, ауэдэ зыгуэр яжефӏэну щытыну щытмэ, ауэ а хъыбарыр къыздащӏэ хъунум теухуауэ, е сэ сщӏэрэ, абы ухэтын щхьэкӏэ пщӏэн хуейм теухуауэ тӏэкӏу щыгъуазэ пщӏамэ, ди гуапэт нобэ къыдэплъынухэр. Радио, телевидение щыпсалъэм дэ къыдогъэблагъэ, нтӏанэ сыт щыгъуи щӏалэгъуалэ нэхъ еджэну иджысту соцсетым имысрэ нэхъ хэмытрэ щыӏэми, дэ жызоӏэ зыми кӏэлъыджыхькъым, ауэ А гукъыдэж зиӏэу а зыгуэр зыхуейр а Фейсбукми, Инстаграмми, ВКонтакт дэтхэнэм дыкъигъуэтыну. Дэ сыт щыгъуи къыдодзэ абы мыра, мыра, мыуэдэм дей жиӏэуи, дэтхэнэр еблагъэ тӏэкӏу дыкӏэлъеплъ, абы подпискэ на новости жыпӏэу зыщӏыпӏэ дей хэбгъэувэмэ, дэтхэнэм дей сыт щыгъуи дыкъигъуэтыну. Абы щхьа зыри мыстщӏыӏым. Дэ тегъэщӏауэ цӏыхум кӏэлъыджыхькъым. ӏэмалыншэу абы зыгуэр хэтшэну, хэтлъэфэну. Ауэ Хуейм сыт щыгъуи дэнэ къигъуэтыну. Жэрдэмыр къызыбгъэдэкӏын хуейр езыхэра? Езыхэра, езыхэра. Итӏэ, япэрауэ езы цӏыхум мыр сщӏарэт, мыр мыр мыуэду зытезгъэуварэт жиӏэу зы гукъыдэж гуэр имыӏэмэ, ар дэ зыри тхуещӏэнукъым. Цӏыхум и щхьэм и лъэр хилъхьэнукъым. Зы щӏыпӏэ дей мыр мыуэду тщӏын, мис мыуэду пщӏам нэхъ кӏуэтэнт, сэ сщӏэ мыуэдэ лэжьыгъэм быхьэм теуэ нэхъ пытщӏэнт, мыр мыра, мыр мора, мыр мыра жиӏэу зыгуэркӏэ сэбэп дыхъунура, ауэ дэ цӏыхум и пӏэкӏэ и ӏуэху тхузехьэнукъым. А зепхьэн щхьэкӏэ цӏыху куэд щылажьэу, ахъшэ куэд дыдэ уиӏэу ауэдэу ущытын хуей хъун, ауэ къапщтэмэ, ауэдэ дэӏэпыкъуныгъэри куэд ӏей уасэщ. Хэзыщӏыкӏ цӏыхум бгъэдыхьэрэ абы мис мыуэду пщӏэуэ щытмэ ущыуэнукъым щыбжиӏэм дей, къапщтэмэ, цӏыхум зыгуэр и щхьэ илъыхыу щытмэ, и гум ауэдэ ӏуэху ищӏэну илъу щытмэ, акӏэ езым къехъулӏэну хъун псори. Ар зэрыщытри. Цӏыху зыбжанэ щызэхуэскӏэ, мазитӏ мащӏищ къэс щызэхуэскӏэ, щызэпсалъэкӏэ, я гукъыдэжыр, я гукъеуэхэр щыжаӏэкӏэ, цӏыхур нэхъыбэу нэхъ зэроцӏыху. Я лэжьыгъэм теухуауэ нэхъ зэрощӏэ, нэхъ зэрыӏуатэ. Зы общественнэ организацэ ущыхэткӏэ, ущызэрыцӏыхукӏэ, зым нэхъ зыгуэр нэхъ лэжьыгъэм теухуауэ нэхъ хуигъэкӏуэтэф, нэхъ дзыхь хуещӏыф, я лэжьыгъэр нэхъ псынщӏэу докӏыф. Ара, итӏанэ член опоры жыпӏэу нэгъуэщӏ регион укӏуэмэ, дэтхэнэ регионми гуфӏэжу къыбдэӏэпыкъуну иджы къыппежьэну, зыхуейкӏэ сэбэпкӏэ пхуэхъуну, ари ӏуэху куэд и уасэщ. Абы махуэ къэс общественнэ организацэ тэмэму Россием куэдрэ яужь ита, куэдрэ куэдым хузэгъэпэщаӏым. Ар япэ президенту диӏа Урысей Федерацием опорэм Борисов Сергей Ринатович жери абы и фӏыгъэр ар. Ну, ар щыбжесӏэра, ди цӏыхур общественнэ лэжьыгъэм зыгуэр щызхэткӏэ нэгъуэщӏ регионми укӏуэ хъуну, нэгъуэщӏ регионхэми сэбэп къыпхуэхъуну. Абы а цӏыхур япэм щызэтеувэм щыгъуэ цӏыху мыхьэнэншэри, цӏыху, сэ сщӏэрэ, гу къабзэ зимыӏаи нэхъ тхэкӏауэ, нэхъ тэмэму зым зы дзыхь хуащӏри, игысту мы кризисым теухуауэ ар сэбэп мэхъу фӏыуэ. Сэ сщӏэрэ, зыгуэрым зыгуэр ахъшэ кърамытыжмэ тэмэму занщӏэу нэгъуэщӏ регионым звонить хуощӏ, опорэми мыра, мыра, мыуэдэ жари нэхъ дызэкӏэлъыкӏуэу, нэхъ гулъытэ тщӏыуэ дыкъэна. Псори ауэдэу зэрыӏыгъщ, ауэ нэхъ регион нэхъ зэныбжьэгъуи щыӏэщ. Например, дэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ Волгоградымрэ, ну, ауэдэу хъуа фӏей дыдэу дызэныбжьэгъу. Краснодар, Северный Кавказыр псори зэрыӏыгъщ хъарзынэу. Дагъыстэнри, Шэшэнри, Северный Осетиери, Къэрэшей-Шэрджэсри, псори, Краснодарри тхэт, Ставрополь тхэт. Дэ нэхъ зы гуп хъуауэ, я илъэс зыбжанэ хъуауэ дызэрыӏыгъ, зым зы сэбэп тхуохъу. Ар дэ нэгъуэщӏ регион ущыкӏуэкӏэ умыгузавэу уи гур утӏыпщауэ, уи гур утӏыпщауэ хуиту дунейм узэрыкӏуэр, узыщыгугъыни узэриӏэр, сэбэп хъуни узэриӏэм де ари хьэрычэтыщӏэм де ӏуэхушхуэщ. Ари сэбэп хуэдэу мэхъу. Хъарзынэм ауэдэу зэрыщытри исту экономикэм теухуауэ, бизнес ӏуэхум теухуауэ псалъэу щытмэ, цӏыхухэм иныкъуэм дей езым я щхьэ закъуэ дэкӏмэ адрейр къафӏэмыӏуэхуу, этикэ, хабзэ зыри хэмылъыжу мы ӏуэхум щытщи, фэ ауэдэу хабзэ зым адрейм зэрыкӏэлъызефхьэр ӏэджэ и уасэщ. Къызэрыхэбгъэщащи, ди республикэри, къэралри, дунейри псори къапщтэмэ, исту политикэкӏи экономикэм и ӏуэхум теухуауэ кризисым дыхэту жыпӏэ хъунущ. Абы теухуауэ псалъэу щытмэ, къапщтэмэ, Къэбэрдей-Балъкъэрыр Урысей псом къыхэпчу упсалъэ хъуну хъункъым, ауэ дауэду щымытми, Къэбэрдей-Балъкъэрым нобэ и гугъу щытщӏкӏэ хьэрычэт щӏын ӏуэхум зегъэужьыным теухуауэ дауэ уеплърэ и ӏуэхур зэрыхъунур? Кризисыр зэран дыдэу хуэхъуну хьэмэрэ уоптимист ауэдэу жытӏын? Гугъу дызэрехьэнур къызгуроӏуэ, иджыри гугъу дызэрехьэр къызгуроӏуэ, ауэ тэмэму щӏэкъузауэ ди ӏуэхур ӏейкъым. Кризисым теухуауэ дэ тхузэфӏэкӏынур пхъэщхьэмыщхьэм теухуауэ, эмбарго жыхуаӏэу абы ягъэувауэ абы нэхъ Кърамышэжыр ди къэралым. теухуауэ дэ игысту псынщӏэу тхузэфӏэкӏыну, дэ игысту ар тэмэму губзыгъэу, ну, ахъшэ псоми хурикъунукъым, ауэ япэрауэ мис апхуэдэу щапхъэ къытралъхьэу нэхъ тэмэму зыгуэр дгъэкӏуатэрэ зыгуэр тхузэфӏэкӏрэ кооперативу зы цӏыхур зэхэту тэмэму зыгуэрхэр дгъэкӏуэтэфмэ, дэ ди ӏуэхур ӏеинукъым. Гугъу дехьыну, гугъу дехьыну, псори къэралыр гугъу ехьыну. Дэри абыкӏэ ӏейуэ дыкъыхэщынукъым, ауэ тӏэкӏуи дебзаджэкӏыу, тӏэкӏуи зыгуэрхэр тхузэфӏэкӏыу кризисым дауэ зэрыбжесӏэнур? Псори кризис жыпӏэу тепсэлъыхь хъунукъым. Кризис уже зэпкърыпхауэ мы лъэныкъуэр мыра, мы къудамэм мыуэду делэжьын хуей или мы къудамэм мыуэду щӏын хуей. Зэхэпхауэ, зэпкърыпхауэ нэхъ тэмэму тепсэлъыхьын хуей. Игысту Стратегия развития малого бизнеса до 30-го года жаӏэ тхауэ диӏэ. Ар глобальный тхылъымпӏэра. Абы яужькӏэ. къэралыр сэбэп зэрыхуэхъуну, хьэрычэтыщӏэхэм нэхъ зыхуэхъуну, псори зыхэту Корпорация развития малого бизнеса жери зригъэпэща. Абы и план деятельности илъэситӏкӏэ иӏэщ. Ауэ ари зырикӏщ иджысту мис мы иджысту мис мы тхьэмахуэ къакӏуэм, мис мы махуэ бжыгъэм антикризисный план жаӏэу къэралым къищтэнуси, а антикризисный планым и къэралым хузэфӏэкӏыну мылъку тригъэкӏуэдэну, хьэрычэтыщӏэхэм нэхъ бгъэдилъхьэфыну нэхъ хэкӏынуси, а мис абдеж щыщӏэдзауэ зыхэхауэ нэхъ тхузэфӏэкӏынур, къэралым, федеральнэми, республиканскэми нэхъ сэбэп зэрыхуэхъуну ар зыхэкӏмэ, абы иужькӏэ тӏэкӏу законхэми постановление тӏэкӏу захъуэж мыӏейуэ. Ауэ ахэр псори уже дэтхэнэ къудамэри хуэмурэ зыхэпхурэ абыхэм нэхъ тэмэму тепсэлъыхьыну жыпӏэмэ, ар зэрыкӏуэм тепсэлъыхьын, ауэ иджысту мис иджы гъатхэ гъатхэ ипэм дей тэмэму псори зыхэкӏауэ лэжьэн щӏэддзэнура. Мы первый квартал зэрыжыхуиӏэм псори зэтес хъумэ, адэкӏэ тхузэфӏэкӏынури къыдгурыӏуэнури нэхъ тэм. Ауэ мы гъатхэм дыкъелрэ тэмэму ди цӏыхухэм тӏэкӏу сэбэп тхуэхъурэ Мэкъумэшыщӏэхэм, мэкъумэшыщӏэхэм гъавэ зэрыхэсэну, зэрыӏуахыжыну тӏэкӏу, тӏэкӏу мы гъатхэ мыст чэзум тӏэкӏу сэбэп тхуэхъумэ, Тхьэм жиӏэмэ, мыӏейуэ бжьыхьэм дытехьэну республикэм ди ӏуэхур мыӏейуэ. Кризисыр итӏанэ, Альберт, иджыри зэрыжаӏэр ар Дэхуэха щыхъу зэманым къыщынэмыщӏауэ иджыри ӏэмалыщӏэ къыщыбгъуэт зэман. Кризисым дей ухуей ухуэмейми, уи зиужьыныгъэм, уи дуней еплъыкӏэм зебгъэхъуэжын хуей мэхъури, абы теухуауэ кризисым ӏэмалыщӏэ гуэр къыдиту пхужыӏэну. Ӏэмалыщӏэ дэтхэнэ кризисми къует, ауэ дэ ди Къэбэрдей-Балъкъэрым ауэдэу мыст жыпӏэ хъунукъым. Дэ къыдитыну лъэныкъуэри дэтхэнэ къудамэри дэ дымыщӏэрэ дэ зыхэдмыхари цӏыхум ямыщӏэрэ щыӏэкъым. Абы мыстыр къэрал зэдэӏэпыкъуну лъэныкъуитӏу зыщхьэщедз. Зыр традиционный виды предпринимательства жери. Ар, ну, дэ тщӏэра, дэ абы теухуауэ зыри мысткъым, дэ дымыщӏэ, дэ тхэмылъ зыри щыӏэкъым. Дэ торговлэмкӏэ сфера, ну, сфера услугым абдей зэхэлъ туризм теухуауэ, абдей мис а туризмым губзыгъагъи, Бзаджагъи хэплъхьэу, тӏэкӏуи лэжьыгъэр зепхъуэжу, креативный момент жыхуаӏэм хуэдэу креатив гуэрхэри хэплъхьэу, абдей нэхъ бгъэкӏуэтэфыну туризм. Туризм дауэ мыхъуами цӏыхушхуэ къокӏуэ, и цӏыхухэр бгым къемыжэх нэгъуэщӏкӏэ иджыри дэ мыдей Кавминводри къытӏэщӏэсщ, ауэ хыфӏэдзауэ я узыншагъэр ягъэхъужынуми, тӏэкӏу загъэпсэхунуми миллион человек къокӏуэри мэкӏуэж, а миллионыр Зы махуэ махуитӏкӏэ къипшу, ауэ тӏэкӏуи нэхъ губзыгъэу, тӏэкӏуи нэхъ мысту, нэхъ я гукъыдэжу, нэхъ я гум дыхьэу, нэхъ хъэщэрэ, ди хабзэ тӏэкӏуи, ди ерыскъы тӏэкӏуи. Этнотуризм жыхуиӏэм хуэдэ. Дэтхэнэми хъуну, абы сыти хэплъхьэ хъуну, абы креативный мыстыр хэплъхьэу дэтхэнэри къэбгупсыс хъуну. Мис абы мис выездной туризм, хамэ къэралым зэрыкӏуэну, нэхъ цӏыкӏу зэрыхъунум теухуауэ цӏыхушхуэ къэкӏуэну, а цӏыхур дэ къетшэлӏэфу, Зы махуэ, махуитӏ фӏэкӏа дымыгъэхьэщӏэу дымутӏыпщыфым, ари сом мэхъу. Абы теухуауэ уэ зэрыжыпӏэм хуэдэу щӏэу ӏэджи къыкъуэкӏыну, къудамэ ӏэджи къыкъуэкӏыну. Иджы ар традиционный туризм, традиционное предпринимательство жыхуаӏэра. Мыдкӏэ инновационное предпринимательством теухуауэ, абыи теухуауэ, но ар кризисым и лажьэкъым, ар иджысту экономикэм, дуней псом зэрызэхэлъым теухуауэ, экономикэм зэрызиужьым теухуауэ, ну, экономикэм иджысту аргуэру мыстым. Качественный рывок, пятый уклад экономики жаӏэ. IT, робототехника абыхэм теухуауэ, абыи теухуауэ республикэми адрей адрей япэ ит регионхэм дыкӏэлъыщыхьэм дэ абыхэм теухуауэ, ну, Москва, Татарстан, Новосибирск, Томск, ну, а нэхъ инновационный центрхэм теухуауэ. Ауэ Адрей къыкӏэрыхухэм теухуауэ зы лэжьыгъэ гуэр бгъэдэлъу диӏэ, абыкӏи зыгуэр тхузэфӏэкӏыну. Ари бзаджэу, губзыгъэу, тэмэму. Иджысту къэралым сомыр щымащӏэкӏэ, сом куэд хьэрычэт ӏуэхум теухуауэ дэӏэпыкъуну къыщимытыфкӏэ, дэтхэнэ сомри тэмэму къэбгъэсэбэпу, дэтхэнэ сомри зыхуей хуэбгъазэу ӏуэхур бгъэкӏуэтэн хуейуэрэ. Арази, а псори тпэщылъщ. Ну, мы мазэм, зо, мис мы гъатхэ, гъатхапэм деж мы мазэм зэхэкӏын хуейм, первый кварталым зэрызэхэкӏыу Тхьэм жиӏэм деплъын, абыи тепсэлъыхьын, сэ сщӏэрэ гукъыдэж диӏэмэ, абыхэми деплъын. Нтӏэ, Альберт, нобэ сызэреплъымкӏэ, ди япэ зэхуэзэу щытми, хъарзынэу дыпсэлъа, псалъэмакъ узыншэ къекӏуэкӏа, нобэ къыдэплъахэми гъэщӏэгъуэн гуэр зэхахауэ, щхьэпэн яхуэхъун гуэр зэхахауэ дыщыгугъын. Адэкӏи Тхьэм жиӏэмэ, модэ ди псалъэмакъхэм къыпищэнущ. Тхьэм уигъэпсэу жысӏэу бжесӏэну сыхуейт, Альберт, япэрауэ, уи ӏуэху къэбгъанэу нобэ укъызэреблэгъам щхьэкӏэ, ди япэкӏи ди нэтынхэм ухэтыну арэзы узэрыхъуам щхьэкӏэ, Тхьэм къетхьэжьа ӏуэхум фӏыуэ тхудигъакӏуэ, ди республикэм ис цӏыхухэм, ди цӏыхухэм Тхьэм чэнджэщ ягу дыхьэн, ягу ирихьын куэд Тхьэм зэхригъэх. Аращ, нобэ къыдэплъауэ хъуами, фӏыщӏэшхуэ фызощӏ ди зэман зэрытевгъэкӏуэдам щхьэкӏэ, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ, узыншэу фыщытхэ.